Kademo zany hanambara ny momba ny atao hoe mandisa vaiavy tsy mihety agnisany raha raiky magnamariky fô vaiavy io matanjaka, vaiavy io mahery, vaiavy io azo alaigny an-tragno, ny vaiavy mahefa mandisa vary hoaniny zany. Tsy mavozy zany vaiavy izy koa fa mahefa mandisa mafotsy vaty tavandrahoana andisa vary na machine. Fanatanteragna zany misy étape maromaro, misy dinga maromaro zany atao fotsy vary. Io moa zany vary akotro izy te hitantsika izy natapy igny, tsy maintsy natapy malôha izy igny mba ho moramora disany. Izy ake zany mandisa zany atsika zikeo aloka hagnano azy satria ao agny vary fôndro tsy maintsy tsy vitany fiofiohony fogna fa tsy maintsy ampandrôny. Zare tapy zany zare zike zany mampandorogno azy mba hisavagna regny vaty regny mbô hafaka, mbô tsy hisy vaty zany le vary mampandorogno. Sade zany ny étape voalohany mankeviko malôha zany vary fotsy magnan'igny zany disanigny mankeviko. De izy igny koa fa mankeviko zany mbola agnatin'ny étape isaka ny étape jiaby tsy maintsy avadiko vary. Zay zany karogny zany izy aketo tsy maintsy karogny mbô tsy hamôny zany le vary. Mbô tsy le hambony fogna zany no voatoto fô jusque le hambany. Zany mahatonga izy mila karogny avady. Izy zany moa disa araikiraiky agnarany, ato zany disa tsiroroa. Izy akeo izy zany ny legno zany managna mampiavaka azy legno avy akagny. Misy toho agny mba tsy avery azy zany miala ya Carlos. Mba tsy ho very zany le vary misy protège anazy zany aketo. Mbô manjary ampôdy aka. Magnanjany koa misy magnamarika azy koa ny lagnahazo. Alaintsika hono lagnahazo zetoy misy leha marangitry toho agny. Tô zany taminjare voalohany nankeviko tô malôha ta voalohany. De vakeo akigny tô zany koa fa hamotsy le gedageda tô agny. Ary eto lagnahazo jiaby misy andilany magnandreto mbo afahagna mitagna azy. Mahôviko zany izy zao ampaleraka Spero di un presidente. Sana kawe Fatratifa zerku zabe yangi amino Fatratifa zerku zabe yangi amino Rasenga ton lelabe Asuna gomanga Sabupa lelabe Nyala lulutianga Panzarule Panzarule Serige Sangoma Anzarine